É isso aí, Mano Brown aí na live, né? Saudoso Mano Brown, grande Mano Brown aí. Isso. Vou botar um outro som aqui, né? Pra dar uma animada, uma alegrada aqui, né? Sonzinho que nós curte aqui de boa. Curte aqui. NBB Caixa. 20 times lutando pelo título. Cada jogo vale. Cada ponto importa. Vamos aí, mano. Só vamos, cara. Esse cara aqui é um gênio. Esses contraventores vai continuar causando impacto ambiental, como também trazendo violência. Polui rios e espalha estão entregues. Fome, desnutrição e abandono social. Só vamos, rapaziada. A brisa boa aí. Very good brisa. Estou, né, rapaziada? Muitíssimo obrigado aí. Primeiramente a todos os senhores aí que nos assistem aí, que é seguidores leais aí. Galera que tá por nós aí. Apesar dos pesares. Vamos nessa aí, rapaziada. Aqui quem vos fala é Ponexter RTS. Se você quiser contribuir de alguma forma aí, será super bem-vindo aí. Se não quiser também não precisa, tá tudo bem. Só no atraso lá do nosso. E é GG, mano. Já era, né? Acho que tá bom pra todo mundo. That's it, guys. I'm Ponexter RTS. I'm from Brazil. I'm 30 years old. And I love to play Age of Mythology, Science is the times. Now we are here playing on Retold. Sim. What can we do? Let's search. That's it. We found a match in a very strange map. And disconnect that. There is no problem. It's not a big problem. Also don't like that map. Too strange map. People love it. But in my opinion, I dislike it. That map. It's very strange map. They try to mix water and land at the same map. But it wasn't good as Anatolia is, Mediterranean is. So
Guys, I need to send a big hug to Noobzinho, Licos, galera da antiga aí que me assistia mais quando a gente jogava no Extended Edition aí. Se alguém colar algum dia aí, um forte abraço ao senhor aí. E meu muito obrigado. De sempre. Tamo aí procurando, né? E é isso. Só vamos aqui, né? Let's play now against Poseidon. It's our first challenge of the night. Actually not easy challenge, but we accept that. We accepted that challenge. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúinn? Já. Skip. Satt. Veiðimaður. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Veiðimaður. You killed in a very good position. Made a bit to build my dock. Let's see, guys. We need to win, that's it. Of course, that's it. We play against ourselves, and our main goal it's win more than lose. I play the last 5 games, but tonight actually I have more time to join, to enjoy, so I will play a little bit more. And guys, don't forget to like your live stream, to share, to comment anything else, to donate if you like, if you enjoy it. And that's it. It's very important to myself, because we dream maybe in the future, when I get older, who knows, I can be a good streamer in the future. Now, of course, I need to learn lots of stuff. I need to learn how to treat better and have more engagement, but sometimes I can't do those kind of stuffs. If I don't agree with some stuffs, I say bullshits. And some people don't like. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. That's it. Skipan. Yeah, that's it, guys. I said, if you are able to support us using money, it's the best way of support you can do, because our main plan is trying to be a professional streamer, you know, and get more better microphone, a better chair to sit and stream better. So if you don't know why we do that, if you are not from the gaming communities, please do not annoy yourself here, right?
satt. Skip til já, ég vil. Tilbúin satt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. I like to use Freya in water maps. Samþykkt. Ég vil satt. But I don't know if I did the best choice. Because he's Poseidon. And I should play a little bit safely. Já. Skipan. Tilbúin satt. Timbursveit. Hver er það? Já. Samþykkt. Grjótsveit. Til skipan. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Já, satt. Já, Skipan samþykkt. skipan samþykkt. Ég vil. Já, já. Hver er það satt? Til skipan ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Til satt. Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég satt. Ég samþykkt. I made it. A big mistake, you know. 2 arms Samþykkt. or more for him. Ég vil. Já, já, samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Ég satt. Samþykkt. Hver ég satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Guys, let me place the song again. Just a minute. Yeah. Til já. Ég samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúin, satt. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Skipa samþykkt. Satt. Já, ég vil. Skipan samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Ég, já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Hver ég samþykkt? Já, ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Skip satt. Tilbúin, já. Satt. Grjótsveit.
Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, já. Hver er þar? Samþykkt, já, ég vil. Tilbúin. What the fuck, man? Já, ég vil. Hver er samþykkt? Já, ég vil. Til samþykkt, ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skip samþykkt. Já. Skip vil. Tilbúin. Já. Skip. Aðra samþykkt. Ég satt. Hver er það? Já. Ég vil. Grjótsveip. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver? Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Til já. Til satt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Sækið fram. Já. Satt. Til já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Sækið að rás. Ég vil. Til sækið fram. Já. Til sækið fram. Tilbúin. Til já. Ég vil. Satt. Hver er satt? Yes, Til guys. skipan. Ég vil. Samt ég vil. Já, ég vil samþykkt. Tilbúin, ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já. Hver er ég vil? Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skip hann. Já. Hver er þar? Til já. Samt ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip hann. Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Satt. Ég vil. Skip ég. Sækið já. Tilbúin. Satt ég vil. Já. Satt. Já. Já. Hver er þar? Skip samþykkt. Atrás. Ég vil. Skip hann. Ég sá grjótsveip. Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til satt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Atrás. Ég vil. Satt. Skip hann. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já.
Ég vil samt já. Samþykkt. Ég vil. Hver satt? Ég vil. Já. Já. Skip Hver er hann. þar? Ég vil sam sa. Ég vil sam sa. Ég vil sam sa. Ég vil sam sa. Ég vil sa sam. Ég vil sa. Ég vil sam sa. Timbursveit. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skipa samþykkt. Hver er þar? Tilbúið satt. Ég satt. Tilbúinn. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver já, satt. Tilbúinn. Samþykkt. Til ég. Já, sa. Ég vil. Já. That's it, guys. Nivea Kid 10. Já, satt. Don't know the rest, Grjótsveit. but Reiðimaður. you need to use it. Skip. This queen. Já, já, ég vil. Satt. Tilbúinn. Skip. Já, já. Skip samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er ég vil? Skip hann. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip hann. Til samþykkt. Ég sa. Ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er það? Já. Ég vil. Skip. Já. Satt til orustu slag. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er aðrás? Já, já. Til oru aðrás. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Skipa. Ég vil. GG, guys. Our first game, we won. Hard match, but we did a good job. We deserve to win this match. Pretty hard against Poseidon on this map. Thank you so much for watching me. Thank you, Outlander. Man, many people said the same stuff. I don't know if it's a troll or what the fuck is this? Is a virus? Man, I don't believe I'll be rich. When I sleep, I'll wake up rich. That's hard, man. So, you're not the first person talking to me about this webpage. Guys, if you are watching me using your YouTube platform, please do not forget to like myself. I'm back right back, guys. 2 games. Or it was the first one. Was the first one, I guess. Just to drink a glass of water and take a jar with a bottle. To drink water here. Right back, guys. I will read your comments.
when I'm back. Not of course, if you comment something just to troll us, I won't read it. What the hell, guys, is going on tonight? I was thinking when I back
I should earn $1,000 from the community of Age of Mythology. It didn't happen. Fuck sick, guys. Let's go and play. And be happy. It's very sad. I would like to listen the songs that I like, you know, guys. Probably Pega a pilantra. tem que pegar aí, ó. Já que começa, né, mano? Já que começa essa safadeza aí, né, Shaolinzeira? Cê é louco, Shaolin? Tu é monstro, hein, velho? Eu vi sua live lá, pô. É clique por clique. Coisinha por coisinha, detalhado, hein, mano? Menino joga no detalhe mesmo, hein? Bonito de ver ali, eu vi pouca coisa ali, mas o que eu vi ali, ó. Futebol de primeira categoria, né? Primeira divisão aí, né? Não é um verdão, né, mano? Mas. Played well. Very good player. Shaolin. Killed the pigs. Go and follow his live stream. And guys, if you wanna support my in eSport, you can come here and sponsor us, you know. I have two boys and they fight jiu-jitsu. And if you send the money in this web page, I can't use the money to other stuff, clicking to sponsor, you know. It's a Brazilian federation. I can use the money to pay the tournaments. And that's it. If you wanna help us, it's a big help, you know, you can do. É nada, Shaolinzeira, tu é bom, mano. Mas eu não assisti até o final, velho. Eu tomo um remédio pra ansiedade antes da live acabar, vai me dando sono, tá ligado? Aí eu não consigo ficar muito tempo acordado não, velho. Let's play the last. The last, not the last guy. The second match of the night. Então, rapaziada, eu tô explicando aí em inglês aí. Essa parada aí, como é que funciona isso aí? Isso aí é um bagulho que meus moleques tão federado, onde rola os campeonatos de jiu-jitsu que eles vêm participando. Aí quando você clica neles ali, ó, tem um negocinho lá em cima. Patrocinar, tá ligado? Aí pode ser 1 centavo, 10 centavos, 20 centavos. Mas se a gente conseguir bastante gente, é o mais importante. Aí todo o dinheiro que eu consigo arrecadar ali, eu devo usar dentro do site para comprar as inscrições dos campeonatos, né? Da CBJJ, Confederação Brasileira, alguma coisa de jiu-jitsu, né? Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, deve ser isso. E é isso, rapaziada. Tá aí o link aí, quem curte esporte aí, quiser contribuir, porque a maioria dos campeonatos que são mais importantes, eles são mais caros também, então
Às vezes tem uns que Jau. a gente acaba não indo porque Hver er þar? Satt. Something. realmente é caro, mano. E é 2, tá ligado? Qualquer um aí é 500 pila, mano. Mas a gente se esforça aí, ó. Vicentinho aí tá como o Tilbúin. terceiro bebê do mundo aí. Da categoria dele aí, ó. Internacional, moleque, tá ligado? É terceiro do mundo, né? Eu não sei se é do Brasil, ele é o segundo, é o primeiro. Ou também é o terceiro, tá ligado? Tem mais atletas, porque isso aí roda Ja. na Skipan. América Latina praticamente. Something. E alguns torneios aí os caras Til skipan. levam pra fora. Né? Something. Jeg É. vil. Não vou saber falar pra onde. Mas eu sei de Santiago ali no Chile ali que. Tilbúin. Não é nem Santiago, é tipo Skipa. Satt. uma cidadezinha pequena próxima a Santiago. Mas que é tipo Tilbúin. 10 km de Santiago. Santiago é tipo São Paulo, né? Capital, né? Veiðimaður. Já. Satt. Então rola pra tudo quanto é canto, né? Something. Satt. Jeg vil. Hver er þar? Satt. Ég E vil. faz um mês aí que nós começamos Veiðimaður. nessas empreitadas aí. Vou falar que eles não perdem não, velho. Perde pra caralho também, tá ligado? Já. Satt. Something. Veiðimaður. Mas eles têm um autocontrole Hver er þar? final depois que perde e tal, assim. Só quando eles estão. O nenê tá cansado. Aí é nenê, né, mano? Aí Tilbúin. é normal, né? Grjótsveit. Vamos supor, o último que a gente foi assim, o nenê, ele chorou que não queria lutar e tal. Aí, no final das contas, não lutou, mano. Não lutou. Aí, no final das contas, chorou porque queria a medalha sem lutar. Eu falei, ah, mano, Veiðimaður. agora fudeu, né? Skipan. Something. Jeg vil. Mas sério, velho, tem uns nenezinhos assim que vocês não botam a fé, mano. Satt. Molecada do Brasil é foda, mano. Ja. Tilbúin. Something. Até Jeg você que é vil. adulto, assim, você olha pra cara do nenê, assim, os nenê com os raios desenhados na cara. Umas criançadas com cara de mal, assim, andando, dando soquinho na mão, assim, tá ligado? Pra cara, é, Ja. mano. Skipan. Satt. É doido. Something. Mas também só pegaram em bomba também, os moleques. Esse último torneio. Aí um chorou, nem lutou por causa disso aí, mano. Peguei no colo, dormiu e depois queria a medalha. Não, quer dizer, antes de dormir, queria ganhar uma medalha. Sem lutar. Já. Aí é foda, né, velho? Satt. Ih, cara, minha esposa vai ficar brava, né, mano? O maiorzinho nosso, ele já Já. entrou 20 Til segundos, skipan. Ja. Satt. tomou logo uma queda e ia com o armlock encaixado do rapaz lá. Já era, tá ligado? A minha esposa não entende Something. Satt. muito bem, né? Hver er þar? O que vale, o que não vale. Olha lá, ele botou a perna em cima dele. Skir. Jeg Pô, vil. queria brigar com o juiz, cara. Mas botou a perna pra dar um armlock, tá ligado? Hver er þar? Já. Normal da luta, né? Jeg. Something. Nada fora do padrão. Já. É estranho. E eles curtem, mano. Os dois gostam. Só não pode estar cansado. Se tiver cansado, dá trabalho, mano. Só o menino dá trabalho se tiver cansado. O maiorzinho já até chora já, mano. E aí, pai? Jeg vil. Posso ir pra São João? Não vai ter jiu-jitsu hoje? Ah, Something. vai fazer o que você quer fazer aí. Something. Jeg vil.
Brigar com você, velho. As duas escolhas são boas, né, velho? Something. Jeg vil. Hver er það? Já, Timbursveit. Já, satt. Já, samþykkt. Ég satt. Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Hver er þar? Satt. Samt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Tilbúin timbursveit. Satt. Ég vil. Veiðimann. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til skipan. Já, satt. Samþykkt. Já, satt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Skip. Satt. He's trying to raid us, Já, samþykkt. and I'm closing the map, you Já, know. samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Samt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Satt. Skipan. Sækið fram. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Já. Til atrá. Já. Satt. Til atrá. Já. Já. Tilbúin. Hver er ég til? Já. Atrá. Tilbúin. Tilbúin. Sæt til orðstunslag. Samþykkt. Skip. Já. Sætið fram. Já. Já. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Sætið. Ég vil. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég til. Já. A til orðstunslag. Já. Já. Atrá. Tilbúin. Já. Skip. Til. Já. A til orðstunslag. Til. Sætið. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Sætið fram. Tilbúin. Ég skip hann. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver? Já. My bad. Sveit. Big mistake Já. here. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Til. Satt. Ah, my friend. Ég samþykkt. Why he wants... Samþykkt. Ég vil. Skipan. Til. complain about Samþykkt. Já.
the way I'm playing. I even don't know what's the best way to win against him, you know. He's talking about closing the map. Já, ég sa veiðimaður, ég vil, samþykkt, ég veiðimaður. Já, satt. Hver það? Já. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan, satt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Já. Ég vil, já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Skipan, já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. We took the information. I must produce a horse. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Samþykkt. Hver samþykkt? Já. Tilbúin. Já, satt. Samþykkt. Já. Samþykkt, satt. Ég vil, satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver? Já, ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin, satt, ég vil. Skipan? Tilbúin, satt, já. Já, samþykkt. Já. Skipan. Skipan? Satt, ég vil. Hver þar? Skipan. Já, samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Aðráð. Tilbúin. Já. Já, til aðráð. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, ég vil.
Já, til atrás. Já, satt. Hver þar? Já, ég samþykkt. Pity, the fucking is Murphy, guys. Playing. Já, tilbúin. Satt. In this way. Ég samþykkt. Já. So stupid. Já. Hver þar? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Fjósamaður. Satt. Satt. Grjótsveit. Skipan satt. Grjótsveit. Hver þar? Já, timbursveit. Já, til samþykkt. Ég samþykkt. Hver já, satt. Já, þið sækið fram. Tilbúin. Til orustu. Já, já, samþykkt. Ég vil. Skip satt. Já, já, samþykkt. Ég satt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin satt. Skip. Já, trás. Já, ég vil satt. Timbursveit. Hver þar? Samþykkt. Grjótsveit. Skipan, ég vil samþykkt. Timbursveit, satt. Grjótsveit. No way to play. I closest ever stuff, ever piece of map was wallet. Challengeira. Muramos foi tudo ali, hein? Mas valeu os muros, hein? Tô zoando, valeu pelo meme, né, velho? Quem puder clipar aí esses muros aí, o rapaz até reclamou já. Tá louco? Quanto muro do caralho mesmo, hein, Shaolin? Você é louco? É isso aí, rapaziada. Pô, quem quiser colaborar com a gente aí, só segue nosso canal. Só deixa aquele like maroto. Só pode doar, pode mandar pix, pode doar aqui na competição. Pode doar no subscribe, pode mandar bits. Everything you can do to help us. I'll be very grateful, guys. You can donate. Você pode mandar uma mensagem falada aqui, ó. Já retornamos aí, pessoal. Hoje a gente tem tempo, então dá pra jogar uma no banheiro, conversar com os cachorros, pedir a proteção aí pro próximo play. A gente conseguiu fazer um resultado melhor aí, né? E deixa esse cara aí achar o jogo dele, né? E acho que é isso, já que a gente volta. Alguns minutos, 5 minutes. 5 minutes. Back right back, guys. and watch me weep. I love that
so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if Analyze and it relaxed. I don't yes. Be more than lab in only line for strain. If you can do something to help this, I appreciate that. It more than welcome. content. Hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Just like the sunrise, we gonna let it out. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him.
Só vamos, rapaziada. Let's go, guys. Let's go, guys. Alright, that's it, guys. Thank you very much for waiting me. Anyway, you are now. I offer to you a bottle of coffee, San Remo, and a glass of coffee as well for yourself and for your family as well. God bless you. Have a great night. And that's it. San Remo bottle of coffee, the best of bottle of coffee in the world. Eu tô achando que o Lecos, mano, era o dono da Sanremo, velho. Começamos a pedir demais patrocínio. Pô, e aí, mano? Sanremo vai colar e tal. Lecão sumiu, velho. Começamos a desconfiar, ó, tem alguém aí que Costa Larga lá na Sanremo lá, hein? Quem era? Filho do dono. Yeah, let's go, let's go, let's go. Ra against Let's try to play better than the last game, and then I hope I will beat this guy now. I'm angry because we lost the last game. Now I will try to beat him with all my power. But if I lost, it doesn't matter. I won't be sad, but let's go. Let's put our focus on the game. My name is Mista. I'm the Mista. Freaky Mista. I'm not a joke, guys. I'm only a poor mortal in this fucking game. And I love to play this. I love Mist as well. And other players as Magic, Ulyss, and guys from Rappo, Boity, Maiden, lots of good names. Eurus gave me this layout. You can see the country, the player is coming from, you know. I can't see when I look into the screen. Only you that's watching us can see the layout. It's a great idea, and if you want to improve your live stream, you talk today and creating systems for RTS players. It's a perfect one, and I loving it. Next one, they should take out all the Smurfs players, but it's impossible. Anyway, let's go and drink your coffee. I think I played very well last match. I didn't check it on the screen as you did, you know. How was the rating of the last player we faced? Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Skipar samþykkt. Timbursveit. That's it, guys. Share our live stream with our friends from football, from the school. This live is not for under
18. I prefer after older than 18, but it's okay, you know, because sometimes I say bad words, but nothing's too offensive, you know, only bad words. Way to expression. Way of expression. Skip ye something. Yow. Yow. Something. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, skip ég vil. Tilbúin samþykkt. What is this god? Timbursveit. Right. Já. Já. Let's check it. Closer to his town. Skip hann. Já, samþykkt. What he is doing? Já. Tilbúin ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. It's very strange Samveiðimaður. when you play Tilbúin. Ég já. like we are doing against Egyptian, you Hver know. þar? Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin ég já. Tilbúin. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver þar? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég já. Hver þar? Satt. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Til já. Já. Satt. Ég já. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Hver þar? Já. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já.
Hver er þar? It. Skip ég vil. I was trying Tilbúinn. Grjótsveinn. to see if he could use his farms. Já, samþykkt. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Hver satt? Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Veiðimaður. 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 Tilbúinn. Ég vil. Atrá. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skip. Já. Satt. Til orrustuslag. Til samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Timbursveit. Hver er það? Ég vil. Skipan, ég vil. Já, satt. Grjótsveinn. Skipan. Til satt. Já. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Hver? Já. Skip, samþykkt. Ég vil satt. Ég vil samþykkt. Satt. Skip. Veiðimaður. Já. Satt. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Satt. Til samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Skip. Hver er það? Já. Ég satt. Ég samt. Já. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Samt. Ég vil. Skip. Satt. Ég vil. Samt. Já. Já. Satt. Já, ég vil. Til samt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samt. Til samt. Tilbúinn. Já. Já. Já, ég vil. Samt. Ég vil. Sækja. Samt. Samt. Já. Tilbúinn. Til orrustuslag. Til. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já.
Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúin, ég samþykkt, já, satt. Ég vil skipan. Ég vil, hver er þar? Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil, satt. Já, ég vil, samþykkt. Tilbúin, ég samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já, sækið fram til orrustuslag. Skipan. Já, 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 samþykkt. Ég sækið frá. Tilbúin. Skipan. Samþykkt, já. Ég vil. Já, sækið til orrustuslag. Grjótsveit. Satt. Ég já, samþykkt. Til orrustuslag. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. It's attack. Beautiful, beautiful, beautiful. Hver er þar? Já, tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Já, veiðimaður. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Skip. Ég vil samþykkt. Satt. Timbursveit. Ég vil timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Já. Hver er ég vil? Ég vil. Já, veiðimaður. Skip samþykkt. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Satt. Já, ég samt. Já, satt. Já, ég vil. Satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Samþykkt. Já. Skil og já, atrás. Yeah. He uses it very quickly, power. Tilbúin. Samþykkt. Hver, já. Tilbúin. Ég til orrust, já. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, satt. Já, ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Til satt. Já. Satt. Ég já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Skil samþykkt. Satt. Ég timbur satt. Já, ég vil. Grjótsveit. Skil samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Grjótsveit. Hver er samþykkt? Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já.
Ég vil. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Fyrir samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Hver satt? Samsagt. Ég vil. Já, satt. Já, tilbúin. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Samþykkt. Já. Ég satt. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Atrás. Já, samþykkt. Sækið fram. Satt. Tilbúin. Atrás. Sækið við. Já. Skipan. Tilbúin. Já, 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 ég vil. Já, satt. Skip satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég veiðimaður. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já. Fyrir ég vil. Skipan. Ég Já, vil. ég samþykkt. Tilbúin. Já. Skip samþykkt. Já, ég sækir tilbúin til forystuslag. Sækir fram. Skip. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til forystuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég sé samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Já. Satt. Ja, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt.
Grjótsveinn. Til samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Ég satt. Ég samþykkt. Grjótsveinn. Skipan. Samt tilbúin. Skipan. Satt. Samt grjótsveinn. Fyrir. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Átrás. Átrás. Já, atrás. Satt. Já, atrás. Atrás. Já, skip ég vil. Timbursveinn. Já, satt. Hver er það? Samþykkt. Til. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Átrás. Ég atrás. Skip átrás. Já. Ég vil. Sjá. Satt. Ég vil. Já. Já. Búkar. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Samt. Satt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Búkar. Ég vil. Já. Skipan. Timbursveinn. Ég vil. Satt. Timbursveinn. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver? Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Ég Timbursveinn. Satt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Þið sækið fram. Hver er þar? Já. Satt. Já.
Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Sæt rás. Samt ég vil. Já. Satt. Já. Rás. Tilbúin. Rás. Skipan. Skipan, já. Til orustuslag. Sæt til orustuslag. Hver er þar? Ég satt. Sækið Já. fram. Já. Ég vil. Skipan. Búkar timbursveit. Samþykkt. Já. Sækið samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Að rás. Já. Sækið fram. Satt. Samþykkt. Skip samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Skip. Að rás. Tilbúin. Já. Timbursveit. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég já. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Timbursveit. Já, ég samþykkt. Skip, já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Skip. Já. Fuck you guys. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Já. Ég tilbúin. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Ég vil. Sæti. Já. Rás. Satt. Já. Tilbúin. Já. Til. Já. Samþykkt. Ég vil.
sa. Já. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Bætið fram. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Frá. Tilbúin. Ég sa. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satra. Skipan tilbúin. Ádrás. Ádrás. Já. Hver samþykkt? Já, satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Grjótsveit. What the fuck, you guys? I didn't see this item. Já. They don't let you know. Or we told you. Or I didn't pay attention. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, satrás. Tilbúin. Bætið fram. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já. Til orðstöðsmál. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. That's impossible, guys. Oh, they're lost. Sticky, guys. Sticky day. We're not playing easily games. Only difficult games. Look at this Smurfing, guys. Unfortunately, I'd love it not say anything about those grapple of guys, but sometimes it's possible, you know. I don't know if you are using as YouTube Shorts my live stream. I will ask you guys. I'm trying to reach 1,000 followers on Twitch TV and 2K followers on YouTube and 500 followers on Kick channel. And thank you very much if you are watching me right now. And if you can do that, I will be very happy. I'm right back, guys. And I need 5 minutes, like 5-10 minutes. My Razer game chair is not helping my back. So, but I'm saving my pocket to buy a great chair in the future.
Let's go, guys. We are back in now. Ponex RTS here. Reading all the comments. Tá rolando multigod já, mano. Vamos fazer um multigod mesmo? Real? True mesmo, mestre? Vai passar o Mascal? Começar lá com os China, com o japonês, né? Vamos começar com esse japonês aí. Você é um herói! Sparks_BR just resubscribed for 11 months. Pô, 11 meses, mano. Ô, valeu, mestre. Obrigado, cara. Faltando pouco, hein? Tá faltando pouco. Just needing like $11 to cash out on Twitch channel, guys. Thank you, Master Sparks, for the sub, bro. And do you think we may play Randall God tonight? And you can pass me the calls? Or try to pass? I try to execute it. Of course, I want to execute it as Gotor. Yeah, nice call. But do the same. Pass me just come from the beginning of the play, man. Yeah, let's learn Thor, man. Sorry about the bot. I still need to change my stream, buddy. All the time I say, must fix it, I must do that. I think I listen. I try to study some stuffs. Perfect. No. No. Sorry. Beleza. Thank you, master. Boa. E o pano no arsenal o tempo todo. Up no arsenal. Beleza. Aí desenrola. Fechou. Vamos lá, mano. Ó, no mapa de água, velho. Beleza. É o que vai dar tempo de fazer, né? I must choose for right now. Cause Flare, they nerfed again. Beleza. Aí eu follow this call, man. Where can I change my god before the game starts? I try again, no. Yes, no. Yeah, no. Thor. Fechou, mestre. Vamos desenrolar esse negócio aí. Agora foi bom, mano. Pra cima desse cara aí, velho. Voltar aos velhos tempos aí de Thor aí. Nostalgic games when I used it to play Thor in another versions. Skipan. Ja, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Grjótsveit. Já, veiðimaður. Já.
Hver er þar? Boa, boa, boa. Já. Tá tudo errado, velho. Tilbúin. Tá Skipan. tudo errado. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég við samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Ég sækið fram. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég við samþykkt. Timbursveit. Mas vai dar, eu acho. Que vai dar pra desenrolar, né? Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Til. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Ég samþykkt. Já. Ég rás. Sæ. Já. Já. Samþykkt. Til orrust. Ég vil. Já. Rás. Like 60 swirling. Striding ass. Já. Sæ. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Perfect, perfect. Ég vil. Já. Tilbúin. Perfect. Skipan. Já. Samþykkt. Ég. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ég. Já. Ég. Já. Ég sækið fram. Já. Skip satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég. Já. Samþykkt. Rás. Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ó, difícil, hein, velho? Mandar certinho assim é difícil, velho. Já. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveit. Já. Já. Grjótsveit. Skip satt. Samþykkt. Veiðimaður. Só peitoral, né? Til skipan. Já. Samþykkt. Tá certo. Skipan. Ég vil samþykkt. Agora já tem que fazer um caldo de boi, né? Já. Ég við samþykkt. Timbursveit. Já. Veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Til skipan. Nada a ver essa barreira aqui. Ó, aqui é só bom pra pôr uma torre aqui depois, né? Ah, esse pai é bom também, né? Ó, por que que nós fizemos essa porra aqui, velho? Também não vou deletar mais, agora já foi feito. Que merda, hein? É crazy. Eu vil. Já. Where's my music, guys? Without music, I can't play. Já. I'm back in. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Til Já zicou tudo aqui, mestre. Já fiz o start tudo cagado aqui agora, mano. Vamos festa mítica aí, festa mítica de Party at Mythical Age. What do you think, master? Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já.
Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Til já. I'm happy. Oh, I was scared, you guys. I thought I wasn't happy. That I supposed to resign, you know? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan, ég vil. Já, satt. Skip, satt. Já, ég satt. Já, ég vil. Hver satt, samþykkt, satt. Sjá, já, samþykkt. Til já, satt. Tilbúin. Satt. Ég vil kjósa maður. Já, ég vil. Samþykkt. Til skipan. Já, já. Satt. Já, ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Ég, já. Til já, ég vil. Satt. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Ég satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Til já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég grjótsveinn. Já, samþykkt. Guys, just to remember you, how long time I don't play with Thor. I forgot to use my main god power in the beginning of the match, but that's fine, you know. Skip. Já. Samþykkt. Já. But very strange. Ég sækið fram. Skipan. Samþykkt. Ádrás. Ég vil. Veiðimaður. Til ég samþykkt. Samþykkt. Já, tilbúin. Samt ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já.
tilbúin, samþykkt, ég vil. Já. Já. Já, samþykkt, hver er þar? Satt, ég vil. Já, tilbúin. Já. Skipa. Skipa, tilbúin. Já, já, ég, já, ég satt. Tilbúin. Já, samþykkt, satt, ég, já, satt, samþykkt. Ég vil. Skipa, samþykkt. Já, satt, samþykkt. Hver, já, já, ég satt, ég vil. Satt, já, ég satt. He used this power Ég vil tilbúin, satt. against my heroes. Hver er þar? Samþykkt. I should understand why, but Hver er þar? Tilbúin. as a stranger, Hver er þar? maybe Ég samþykkt. he did a misclick. Já, tilbúin. Just Já, use it by ég vil. this. Hver er það? Samþykkt. Já, skipan. Satt. Já, samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já, ég satt. Já, tilbúin. Samþykkt. Yeah. Rá. Hver er það? Já. Já. Til orustuslag. Já, veiðimaður. Skipan. Satt. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já. An old and great door. What the fuck you talking here? Get out of my stream. Hver er þar? Cause I wanna play and listen my sound. Not add this for now. Let's go. I'll kill them now. Skip, ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er já? Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég satt. Já. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Já, ég satt. Hver er þar? Já. Ég satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver satt? Já. Ég satt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Já, samþykkt. Já. Hver já. Oh, beautiful lady. Beautiful lady. Ég satt. Já, samþykkt. Ó, Karl. Ég samþykkt. Já. Já. You must confess, guys. I gave him a beautiful lady. Ég vil. And if you can support us, Satt, samþykkt. do not hesitate Hver er Timbur? Já, to samþykkt. support us. Timbursveinn. I need to change my
Not sit up because my setup it's great right now, but I need to buy some stuff for my setup. And if you are in a better money condition, Master Sparks, I think I will be back to play with the old Thor. I'm feeling better than rare, no, much better than before. Ja, samþykkt, ég vil, já. Hver satt? Tilbúinn. Skipan? Grjótsveit. Tilbúinn, satt, veið á, veiðimaður. Já. Ég vil, já. Atrás. Já, ég vil. Skip samþykkt. Hver það? Já, samþykkt. Já. Ég vil. Skip, já. Til orðuslag. Hver það? Satt, já. Skip samþykkt. Já, samþykkt. Too nice. Too strong armory. We have it. Timbursveit. Ég vil. Samt timbursveit. Já. Hver satt? Tilbúinn. Ég sækir fram. Skip. Hver það? Til orðuslag. Já. Hver það? Samt. Já. Já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Til aðra. Til já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já, til orðuslag. Ég vil. Skip samþykkt. Tilbúinn. Já, ég vil. Skipan. Já, til samþykkt. Tilbúinn. Já. Atrás. Ég satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, grjótsveit. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samt ég vil. Satt. Já. Til ég vil. Ég vil. Satt. Karl. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Til satt. Ég vil. Já. Samt ég. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. The store said it is in a very great position. Tilbúinn. Já, ég vil. Sækið fram. Já. Skip. Atrás. Skip samþykkt. Til atrás. Samþykkt. Ég satt. Já. Já, samþykkt. Hver það? Ég vil. Satt. Samt já. Til orðuslag. Til ég vil. Satt. Skip. Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég satt. Hver það? Skip. Ég vil. Já. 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 Samt ég vil. Satt. Samþykkt. Til já. Ég vil.
Samþykkt. Já. Skipa. Satt. Samþykkt. Hver þar? Já, ég vil. Satt, ég vil, samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. Samsatt. Ég, já. Samþykkt. Satt. Ég samsatt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skip. Já. Já. Hver ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Hver það? Samþykkt. Satt. Satt, Timbursveit, hver þar? Já. Timbursveit. Timbursveit. Ég vil. Grjótsveit. Já, ég vil. Já. Ég vil, samþykkt. Skipa. Satt. Tilbúin. Skipa, satt, Timbursveit. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Ég satt. Búkarl. Grjótsveit. Hver þar? Tilbúin. Já. Timbursveit. Satt, samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Ég samþykkt. Hver? Já. Samþykkt. Skipa. Já. Hver ég vil? Samþykkt. Satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Já, já. Timbursveit. Skipa. Hver þar? Satt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Skipa. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég satt grjótsveit. Til. Já. Satt. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Hver það? Samþykkt. Til. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan satt. Ég vil. Hver samþykkt? Já. Skip satt. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Skipan satt. Ég vil. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver ég vil. Já. Samþykkt. Já. Afráð. Skipan. Til orusturslag. Já. Til sækið fram. Já. Já. Til orusturslag. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Satt. Samþykkt. Grjótsveit.
samþykkt. Skipan. Gróðsveinn. Fyrir samþykkt. Til frá. Já, til, já. Satt. Grjótsveinn. Tilbúin satt. Skip satt. Ég vil. Ég satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt satt. Ég vil. Já, ég vil hann. Hver er satt? Atrá. Já. Tilbú samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Hver er það samþykkt? Hver er aðrás? Tilbúin. Ég vil. Til samþykkt. Já. Timbursveinn. Ég vil. Já, já, tilbú. Já, aðrás. Já, til að sækið fram. Skip. Já. Hver er ég? Já, til fórustu slag. Já, samþykkt. Skipan. Já, satt. Timbursveinn. They also have Ragnarok. Yo, nice, you guys. Nice. If you stay alive, but you are Ragnarok. You are Baldur. Think Baldur is. Já, satt. No. Judas better, I guess. Egyptians. Skip, já, samþykkt. Já, ég vil. Já, hver er það satt? Ég vil, satt. Skip. Grjótsveinn. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Vamos comer junto a mina de ouro ali. Só pra ele ficar bravo, só. Tilbú. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Já, já. Tilbú. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Satt. Já, satt, samþykkt. Ég vil, já. Skip, samþykkt. Já. Já, satt. Já. Tilbúin. Atrás. Já, sækið fram. Hver er þar? Grjótsveinn. Skip. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Skipan. Ég vil. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil samþykkt.
Ja. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samt. Ég vil. Skipa satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil satt. Satt. Já, já. Atrá. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. GG, guys. GG, guys. Entendeu? Foi indo, mano. Foi belo. Ô, me senti um rei jogando de Thor, cara. Você é louco. Sofrimento, aquele Freyr lá, tipo... Eu só senti falta do... Golensburg. Umas coisinhas da hora que Freyr... É da hora mesmo, né? But was... Very nice, guys. Guys, if you don't follow us yet, please, I invite you to follow us. And on Twitch channel, I needed $13 to cash out until 13th of November. And if you are in a good position now, money and send me $11 or $12 using subscribe, beats, donate. Now donate if you want to work in this goal. Subscribe, beat super chats, and those new hurt here super chats. On YouTube I need more. On YouTube I need like $4. I know it's difficult, but it's not impossible. It happened before, so it can happen again. So guys, I appreciate if you can do that to help us. I will share with you my Twitch channel. If you are watching me from YouTube, go there and open new window and follow me. If you are watching me using Kiki, do the same. Thank you so much, guys. I back right back. I need to stand my back for 10 or 15 minutes maximum, but I'll be here in the same channel for all the universe. Thank you so much, guys. I'll back you right back. And life and it relaxed I don't yes more than weapon in line for strain. If you can do something to help us, I appreciate that it more than weapon.
Let's back to play, guys. Thank you for waiting me. When I was saying before, my entertainment is getting better because you helped me. So I bought some swords, light swords. I bought a mechanical keyboard, not a good mouse, but a gaming browser, and mechanical keyboard, good headsets, okay? And now we need another plans to improve it more. I will get by myself a new mobile phone, then I can use both to read in 2 platforms or 3 maybe comments, or I can buy a small monitor to read the comments together. I don't know how to do that, but I have a friend, he knows, I can ask him. It's more important at the moment is to have the money for a game chair, you know. And if you can help us, we are close there, no.
in the next 2 months, 1.2 thousand reais. Go ahead and do not hesitate and help us in those. This is not means too much for yourself, maybe, because if you live in USA or Europe or receiving pounds, UK. So, United Kingdom. That's it, guys. I'm improving my English day by day. I hope you enjoy my live stream. If you don't follow us, follow us. And Kiki don't know how to reach a good public, but our goal is small, you know. We wanna reach 500 followers here on Twitch. We need 1,000 followers, 470. I think we can do it until October for the next year. And on YouTube, we are close there, you know. We need 2K followers. It won't be impossible if you follow us. And that's it, guys. Don't forget to follow. We are looking for a match. We got a match. We are playing Thor now. Because the Master Sparks told me it's better. Don't flare. We started winning. It's our second half, you know. Because we played some games before. Tilbúin og rótsveit. Já. Something. Ég vil. Sækið fram! Tilbúin. Something. Atrás! Skissa. Já! Tilbúin. Ég vil. Forgotten Ég vil. to do my harmony. What the hell, guys? Do not copy this strategy. That's horrible, guys. Skipan. Ég vil. No fucking 100 wood. Tilbúin. I will delete a lot, guys. If you don't play this game, you can't imagine what a fucking mistake I made, you know. Ja, Redemander. First of all, I should create an harmony, you know. First of all. Then I should up this. Because we play Frere, you know. Now we are playing with Thor. It's totally different. Some got powers and strategies. So now stop crying, bud. Rótsveit. It was my fault, you know. Redemander. Hver það? Ég vil. Samþykk. Já, ég satt. Samþykk. Ég vil. Veiðimaður. Skipar á. Tilbúin. Ég vil. Let's see what's going to happen. Ég vil. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Something. Til skipan. Ég vil. Something. Ég something. Ég vil.
Must play defensive, maybe. A good foresight. Maybe. Skip hafi ég samþykkt. No, I like Freya. When I see her, Skipan? I can't help it with another god. I love it for its fire. Já, já. Timbursveit. Já. Já. Ah, fuck's sake, guys. We'll do a hero. I'm creating a new strategy. If it's going to work or not, nobody knows. Probably not. For sure not. It's going to work. Satt. Samþykkt. Ég But we try to create something new. Skipan sa. And it's not too bad. I won't feel uncomfortable, you know, guys. Já. What I mean? Hver já? Satt. Já. Skip hann. Ég vil. Já. Til samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Satt. Til skipan. Já. Ég já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan sa. Samþykkt. Ég sa samþykkt. Ég vil. Yeah, maybe I can. Skipan. Hver já. Samþykkt. Já. How he knew. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin sa. Já, ég vil. Sa. Ég vil. Fuck's sake, some stuff's not very hard to believe, you know. He's playing fair against us because how he saw that position there. Maybe lucky. I can't believe it's lucky, okay. Ég vil. Tilbúin? Já. Já. Satt, já. Skipa satt. Já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Hver satt? Já, satt. Já, ég. Skipan sa. Timbur, ég vil. Timbursveit. Til já. Ég vil. Tilbúin? Hver þar? Já. Atrás. Ég vil. Já, samþykkt. Hver já, samt ég til orðuslag. Já, sa. Ég vil. Skip já. Sa. Satt. Já. Hver það? Samþykkt. Tilbúð, samþykkt. Skip, atrás. Já, grjótsveit. Já, ég samþykkt, já, satt. Tilbúin. Tilbúin? Hver já, samþykkt. Ég satt. Skip
Satt. Ég samþykkt. Hver er það til orustu slag? Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Sækið fram. Skip. Já. Til ég vil. Ég vil. Skip. Satt. Já. Ég atrás. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt, já. Satt. Tilbúin. Til Atrás. samþykkt. Skip. Atrás. Skip, já. Já. Ég vil. Timbursveinn. Fjósamaður. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Já, samþykkt. Timbursveinn. Samþykkt. Ég vil. Skip. Ég samþykkt. Já. Já. Ég. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Já. Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Skip. Timbursveinn. Já. Til ég vil. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Hver er það? Já, samþykkt. Rótsveinn. Já. Satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já, samþykkt. Fjósamaður. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Atrás. Grjótsveinn. Til orustu slag. Já. Ég vil. Já. Satt. Satt. Já. Grjótsveinn. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Ég satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Ég Til vil. ég já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er satt? Skip. Ég vil.
Tilbúið samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég vil. Simbor samþykkt. Samþykkt. Tils ég vil. Já, hver er þar? Timbursveinn. Já, samþykkt. Ég já. Já, tilbúin. Skipan, veiðimaður. Skipan, ég vil. Tilbúin, ég veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já, já. Veiðimaður. Samþykkt. Hver er þar? Satt, já. Já, samþykkt. Skipan, timbursveinn, timbur, já. Tilbúin samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Skipan. Hver er ég vil? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt, já. Já. Timbursveinn. Ég grjótsveinn. Já, ég vil. Samþykkt. Timbursveinn. Já, já. Fjósamaður. Ég samþykkt. Satt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Hver er já? Já, ég vil. Skipa. Atrás. Tilbúin. Tilbúin. Já, atrás. Tilbúin. Já. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég, já. Ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Já. Hver er satt? Tilbúin. Sækið. Já. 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 Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Skipan. Skip satt. Hver er já? Satt. Já. Tilbúið. Til orðuslag. Samþykkt. Ég vil. Skip atrás.
hver er þar? Já, vísan, já. Grjótsveit, grjótsveit. Skip hann, satt við, grjótsveit. Satt. Já, já. Ég samþykkt. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Átráð. Hver er það? Já. Satt, veiðimaður. Ég, timbursveit, já. Hver er það? Timbursveit. Ég, já. Samþykkt, já. Ég samþykkt. Tilbúin, já. Til og ég vil. Sækið fram. Já, samt já. Ég vil. Satt, já. Já. Tilbúin. Atráð. Já. Satt. Ég vil. Til skip, ég vil. Ég vil, satt. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Grjótsveit. Já. Já, veiðimaður. Samþykkt, já. Satt. Ég samþykkt, satt, já. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Já, samtilbúin. Ég, já. Tilbúin. Timbursveit, hver er það? Tilbúin, satt. Veiðimaður. Skip hann, já, ég vil. Satt, ég á, samþykkt. Já. Tilbúið, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbúin, skip hann. Ég veiðimaður, hver er það? Satt, veiðimaður. Já, grjótsveit. Skip, já, timbursveit. Tilbúin. Já. Skissa. Átráð. Til, já. Skipan, samþykkt, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, timbursveit. Samþykkt. Timbur, ég samþykkt. Satt, já, já. Satt, ég vil. Skip hann. Satt, timbursveit. Já, já. Skip hann. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég, já. Brúkarl. Ég samþykkt. Skip hann, samþykkt. Tilbúin. You guys watching us? Tilbúin. Lots of suspected movements. But it's okay. GG anyway. Let's get. And guys, tonight I'm alone at your home, so I can go until late. So don't have. I'm not in a hurry. Every game I play, I stand, I walk in the house. Then I'm back to more games, guys. I hope you understand me. Thank you so much, guys.
for being here. This 3 hours is total time that I do almost every day. So long until now. Thank you. I try to double it or 5 hours. I don't know yet. searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to
Yes, guys, let's play again. Keep it playing, no time to finish it. And that's it. Thank you a million, guys. Vamos ajustando aos pouquinhos aí os nossos dots com o Thor, né? Vou fazer um videozinho aí pra galera de história de Twitch, né? Tem história aqui na Twitch aqui. Eu tenho que aprender a chamar a galera antes, tá ligado? Hello guys, Ponexer RTS here now live. We are live on live. Come and watch us. Age of Mythology retold for you. Multi gods Freyr and Thor. I forgot my harmony last game. The first step I must beauty, no? So sick, guys. Tilbúin? Hver það? Grjótsveit. Ég vil. Samþykk, já. Skip veiðimaður. Oh, the only thing you need to have in last match was the harmony. I forgot to build this fucking shit. I forgot. Now we did it. Tilbúin. And let's Samþykkt. we need to fix our door yet. It won't be the best door at the moment, but hoping not the worst. Tilbúin. Skipan, já. Já. Tilbúin. Samþykkt, já.
I didn't understand any word from this rally. Skipan. Was too quickly when I passed my mouse. Til skipan. It sounds good. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan grjótsveinn. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Hver það satt? Timbursveinn. Til já. Ég sæ já. Til orusturslag. Já. Veiðimaður. Skipatrás. Já, grjótsveinn. Já. Já. Tilbúin til Já, orusturslag. veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Try to copy this. Til skipan. Samþykkt. Ready, one more. Dwarf. Satt samt veiðimaður. Já, satt samt ég satt. Já, ég vil. Satt samt já, satt ég vil. Já. Satt samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Skipan. Já. Tilbúin. I hate it when that happens. Já. Samþykkt. Would be. Oh. Tilbúin. Já. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Til skipan. Já. Ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Ég. Já. Skipan samþykkt. Here's my song. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Hver þar? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt.
Já. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Já. Satt. Tilbúið samþykkt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Tilbúin veiðimaður. Til skipan. Ég vil. Já, já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Til já. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin samþykkt. Já, ég skip. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég tilbúin vil. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Hvað það? Satt. Já, já. Ég vil. Skipan samþykkt. Já, ég vil samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Atráð. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Hvað satt? Atrás. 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 Já. Já, samtil. Já. Tilbúin. Ég. Atrás. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Timbursvið samþykkt. Já, ég vil. Já. Skipa. Sækir tilbúin. Fram. Já. Já. Hver atrás. Ég vil. Til
Orste slag. Skip something. Entendi. We are close to midnight. I think we will leave it. Not happy with my gameplay. Too hard. I'm back to play with prayer. But are you training during the other days how to play better with your Thor? Back right back, guys. Eu aposto que ninguém viu isso chegando. Eu sou o Rato. Assista agora a nova temporada no Paramount Plus. Incomodada com a flacidez? Relaxa. Nossa nova fórmula recupera a elasticidade da pele com estímulo de colágeno. Para uma pele mais firme em até 7 dias e 72 horas de hidratação. Novo Nivea Q10 Firmador.
Guys, this is a great strategy for myself. When I stand and walk around the house and sit and drink water and sit on the table, eat something. It's very good. Let's try again with Thor or Freyr. I think I prefer Freyr because I know better the powers and the starts. If we played in the second half, three games, I lost 2, and in the first match, in the first time. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Hver er ég samþykkt? Já, ég vil. Veiðimaður. Já, skipan. Já, samþykkt. Já. Já, veiðimaður. Já, satt. Timbursveit. Veiðimaður. Já, ég vil. Tilbúinn. Já. Copy that. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já, veiðimaður. Samþykkt. Satt, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Veiðimaður. Já, skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Já. Ég vil. Skipan? Satt, ég vil. Timbursveit. Tilbúinn. Ég vil. Timbursveit. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já, skipan. Já. Tilbúinn. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Til skipan. Já. Samþykkt. Já, skipan. Já. Ég vil. Já. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ur, no, not Ur. I will go for Freyr. Freyr, I think. I'm not playing as I would like to play for you, my followers.
Now, Ja, samþykkt. Ég I vil. hope to play better. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Ah, he took it already. Satt. Ég vil. Já, satt. Já, ég vil. Hver samþykkt. Should be very high. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já, samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Skip, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður satt. Já. Tilbúin, satt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Til skipan, ég vil. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Ég já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég já. Satt. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Til já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég já. Satt. Tilbúin. Satt. Skip. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Til samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Að rás. Ég til og já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. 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 Ég til sæti. Já. Tilbúin. Já. Að rás. Skip. Já. Tilbúin. Já. Ég já. Samþykkt til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Já. Samt veiðimaður. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Já. Hver satt? Ég vil. Fjósamaður.
Ég samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Ég vil. Já, satt. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Já. Grjótsveinn. Timbursveinn, veiðimaður. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Já. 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 Skip tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég satt. Já. Ég vil. Já. Ég já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Til skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég satt rás. Já. Til. Já. Til. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Ég. Já. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég. Já. Tilbúin. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver satt? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er satt? Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Til skipan. Já. Ég samt. Já. Já. Skipan. Já, ég vil. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Fjósamaður. Skip satt. Já, ég vil. Já. Já. Ég vil. Til skipa. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já, satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Satt. Hver er til og já? Já, sækið fram. Skip. Já.
ég vil. Hver það? Já, satt, samþykkt. Til já, satt, samþykkt. Ég já, satt, satt, já. Ég vil. Ég vil. Skip, já, ég satt, já. Atrás, hver til orustuslag. Tilbúinn, atrás. Skip, já, til orustuslag. Já, til samþykkt, sækið fram. Já, tilbúinn, já, ég vil. Hver það? Já. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Skip. Atrás. Já, ég samþykkt, já, samþykkt. Já, samþykkt. Hver það? Tilbúinn, ég vil, samþykkt, já. Tilbúinn, satt. Satt. Já, já, ég vil. Hver samþykkt? Já, ég vil. Já. Skip satt til og já, atrás. Tilbúinn, samþykkt. Skip, já. Já, ég vil, já. Satt til atrás. Já. Hver þar? Já, til atrás. Tilbúinn. Já, satt. Skipa, ég vil. Samþykkt. Já, að sækið til orustuslag. Skip, ég, já, samþykkt, ég, já. Já, já, satt, já. Tilbúinn, satt. Tilbúinn, satt, já. Ég vil. Svo samþykkt, veiðimaður. Já. Já, já, ég samþykkt, já. Skipa, veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil, já. Tilbúinn, satt. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Já, ég Tilbúinn, samþykkt. Tilbúinn, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Fjósamaður. Já, ég fjósamaður. Hver ég vil? Tilbúinn, já. Já, satt, já. Satt. Satt. Ég vil. Ég satt, samþykkt, já. Já, satt. Ég til orustuslag. Satt. Já. Tilbúinn. Samþykkt, satt. Hver ég, já, samþykkt, satt. Ég vil, já. Ég vil, ég satt, já, satt. Ég samþykkt. Satt, samþykkt, ég satt. Samþykkt.
Skipan að sækið til orð. Já. Skipan, já. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Hver þar? Grjótsveinn. Já, satt. Já. Já. Hver það? Samþykkt. Tilbúin, sækið að ráð til orðstunslag. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já, ég samþykkt skipan, já. Ég vil. Já. Veiðimaður. Skip, ég vil. Já, já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Atrás, já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Hver það? Atrás. Tilbúin. Já, til orðstunslag. Samþykkt. Já. Já, sækið að ráð, já. Skip, satt. Já, sækið ég vil. Skipan til sækið fram. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Tilbúin, ég vil. Já, grjótsveinn. Hver það? Ég vil samþykkt. Skipan? Já, já, að ráð. Skipan. Timbursveinn. Satt. Veiðimaður. Satt, já. Ég veiðimaður. Hver, já. Ég grjótsveinn. Ég vil. Sækið fram. Atrás. Tilbúin, satt. Ég vil, satt. Skip, já, ég satt. Hver það? Tilbúin, já. Samþykkt. Ég vil, Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Ég satt. Já, samþykkt. What the fuck is this? Eddie. Já, satt. Já, ég Annoying a lot. Toxic, guys. já. Hver þar? Timbursveit, satt. What the hell? Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Ég vil. Til orðstunslag. Ég vil. Já, satt, ég vil. Skipan? Já. Grjótsveinn. Tilbúin, samþykkt. Já. Samþykkt, já.
sa. Já. Já, ég vil. Hver er þar? Já, tilbúinn. Hver er það? Ég vil satt. Samþykkt. Skipan. Timbur. Ég samþykkt. Já, ég timbur sveit. Já. Já, ég vil. Atra til orustu slag. Ég vil. Skipan. Já. Timbursveit. Timbursveit. Satt. Já. Tilbúin. Já. Atra. Hver til. Já. Já. Atra. Tilbúin. Skip samþykkt. Timbursveit. Timbursveit. Já. Já. Skip í sann satt. Ég vil. No more chess. So sick, you guys. All his Smurfs. 10 games. 19 games. Don't know why they wanna Smurf myself. It's so annoying, guys. Unfortunately, this Brazilian community is like that. They're trolling us. Envelhecer é um privilégio. Os sinais na pele, uma escolha.
Deixe que o tempo marque sua história, não seu rosto. Acabe com as rugas profundas e linhas de expressão. Renova, Bi. O tempo passa, sua beleza permanece. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. It's back, guys. Age of Mythology Retold. This is the game we are playing. So, hopefully you enjoy my play. And tonight is almost impossible to be fun. Because there is someone trying to annoy us and Veiðimaður. smurfing us like rats. Skip, já, satt. So bad. Veiðimaður. Tilbúin, satt. Let me try my best. Já, something. Eyes is now. Let's see. Tilbúin, ég vil. Já, something. Já, veiðimaður.
Tilbúin. Satt. Já. A great Radic to scout the map. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Veiðimaður. Til skipan. Skip atrás. Já. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Til já. Ih, caralho. Hver er þar? Satt. Já. Til skipan samþykkt. Lineart's looking pretty good. Let's use Gen Recolor and bring it to life. Let's try. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Ég satt. Tilbú satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Hver er já til orustu slag? Til já. Ég vil. Satt. Ég vil. Sækið fram. Já. Ég vil. Skip satt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, tilbúin. Hver er það? Skipan. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil samþykkt. Til já, satt. Ég vil satt. Skipa. Ég vil satt. Já. Ég vil, já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil satt. Já, til orustu slag.
Tilbúin. Ég vil. Hver já, samþykkt, já. Tilbúin. Ég vil, já. Satt. Já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Hver já. Ég já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég satt. Já, ég vil, já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil samþykkt. Skipa. Satt. Satt. Skipan. Grjótsveit. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Ég vil, já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Ég, já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Satt. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Hver það? Já. Ég satt. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Satt. Já. Ég samt. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver samþykkt? Skipan. Ég já. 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 Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver þar? Hver það? Ég vil. Samþykkt. Skissa. Já. Já. Ég, já. Tilbúin. Grjótsveit. Ég vil. Já. Já. Hver það? Satt. Samþykkt. Fjósamaður. Hver það? Skipan. Samþykkt. Skip til og satt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin? Hver það? Skip atrás. Tilbúin. Skip grjótsveit. Tilbúin. Já. Sækið Já. fram. Já. Ég atrás. Skip. Já. Ég vil. Grjótsveit. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver satt til orðuslag? Samþykkt. Skipan. Hver já. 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 Til. Já. Hver sam atrás? Skipan. Ég til já. Tilbúin. Sækið. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Skipan. Ég sækir fram. Ég satt timbursveit. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já.
Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúið timbursveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Til samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, satt, já. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan til satt, já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil fjósamaður. Já, satt, samþykkt. Hver er þar? Ég vil veiðimaður. Satt. Ég vil veiðimaður. Satt. Ég vil. Já, satt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég, já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Hver er þar? Já. Já, já, ég, já, satt, já, ég, satt, já, ég, satt. Samt, já, ég, já, satt. Ég vil. Tilbúin. Samt til orustu þar. Samþykkt. Já. Bætið. Já. Skip. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Til orustu slag. Já. Fuck, fingers. Ég samþykkt. Ég vil. Bætið fram. Tilbúin. Já. Skip. Já. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Atrás. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Timbursveit. I know it's expressway. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt.
Já. Tilbúin, já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Satt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Hver er samþykkt? Skip samþykkt. Tilbúin. Ég. Já. Samþykkt. Já. Skip, já. Satt. Skipan. Já, ég samþykkt. Já, já, ég vil. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver? Já. Ég vil. Já, ég vil. Skip ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Við satt. Já. Hver er það? Ég vil. Já, timbursveit. Hver er það samþykkt? Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skip satt. Hver er það? Satt. Á. Skip tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég. Já. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Til ég vil. Grjótsveit. Hver er þar? Já, satt. Grjótsveit. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan? Já. Grjótsveit. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúið samþykkt. Satt. Já, timbursveit. Hver er satt? Tilbúið. Til sæt. Já. Já. Nice bug, nice bug. Skipan. Tilbúin. Atrá. Já. Til orustuslag. Ég vil. Já. Samt. Já. Hver satt? Já. Ég satt. Atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt.
Skipan, já. Skip, ég vil. Tilbúin. Samþykkt, já. Já. Ég, já, samþykkt, ég, já, samþykkt, ég, já. Ég vil. Tilbúin. Já, sækir til, já, að ráðst. Hver er það? Já, samþykkt. Samt sæk, já. Já, tilbúin til að ráðst. Já, tilbúin. Til orustus, já. Hver er að ráðst? Skip, ég, já. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já, ég vil. Satt. Já, ég vil. Satt. Já, já. Satt. Ég satt til, já, já. Tilbúin, samþykkt, já. Já, ég, já. Til orustust. Hver er samþykkt? Skipan, samþykkt, já. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Atra, já. Til orustust, já. Samþykkt. Skip, ég, samþykkt. Já. Til orustust. Já, atrá. Fyrir, já, til orð, ég atrá. Já. Ég við samþykkt. Já, ég, já, að ráðs. Til, já, að ráðs. Já, til, já. Tilbúin, sækið fram. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Til hver er það? Já, já. Til ég vil. Já, já, ég vil. Skip úkarl, samþykkt. Satt, ég vil, já. Samþykkt. Já, hver er það? Skip, já, samþykkt, já, samþykkt. Til atrás. Ég vil. Tilbúin. Skipa. Já, sækir, já. Já, til orð, já. Ádrás. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Ádrás. Skip til, já. Tilbúin, sækið fram. Skip, já. Tilbúin, Timbursveit. Ég vil. Satt, já. Til, já, til orðstur tilbúin. Ég vil. Satt, já. Hver er það? Já, já,
Skipan. Atrás. Já, skipan. Ég atrás til orustuslag. Já, hver er já? Hver er það? Ég grjótsveit. Samþykkt. Veiðimaður. Atrás. Já, samþykkt. Sækið fram. Tilbúin. Já. Já, átrás. Já. Ég vil. Timbursveit. Veiðimaður. Ég vil. Veiðimaður. Ég vil veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég til orustuslag. Já. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Átrás. Ég vil. Já. Tilbúin. Átrás. Ég vil. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Átrás. Já. Já, ég vil. Já, til átrás. Til orustuslag. Tilbúin. Búkarl. Tilbúin. Sækið fram. Atrás. Ég vil. Búkarl. Nice. That's over. Thank you so much, everyone who watches our live stream. Today, we didn't reach our goal to win more than lose.
And if you don't follow me yet, please go ahead and follow me. And I hope to see you next time, guys. From Twitch channel, from YouTube, from Kiki. Thank you very much, guys. I see you maybe tomorrow.